Ay una larga tradision en mucha kultura, no solamente en la sefaradi, de prezentar novias para yegar a kazamiento. Es dezir, avia la funsion de lo ke yamavamos el kazamentero, sierto? Bueno, aki vino un kazamentero. La ija i el mansevo. Le kiere prezentar una ija a uno para ke se kaze kon esta ija. Mira, mira ke buena ija, de buena famiya, i ay muncha dota. Solo ke es un poko kochika. O sea, kochika signifika kon un pekenyo defekto fiziko. Bueno. Venga, va. I esto es por tu bien. Kalsados no va a estruir. Ma es ishashuta. Ishashuta kere dizir, no, te estas yerrando, dize el kazamentero. Es siega de un ojo. I esto es por tu bien. La mitad de tus kulpas no las va a ver. Tiene otra kalidad, dize el kazamentero. Es tambien sordika. I si le vas a, no te va a sentir. O sea, si la retas o le dizes algo, no te va a sentir. Ah, me parese ke, dize el djoven, me parese ke la tripa esta auflada. Saves lo ke es? Ya. E kualo keres? Le dize el kazamentero.